Ó baázi ól, nizor zorfare sóori diyóre decót zade no. Nizor zorfare bazare bazare dura diyóre decót zade no. Nize fañs ottó nuwas no foriyóre thiañ tuwa de íbare íba decót zaibálla saádde no. Ó baázi ól, añára eçé aiyóre beggúlon faiyum, thiañ yó faiyum, só-sompotti beggúlon faiyum. Añára eçé izzot, añára zaga yíanor mazé aiyóre thiañ tuwaile thiañ faiyum, dec tuwaile dec faiyum, zaga tuwaile zaga faiyum, beggúlon faiyum. Añárattú motorottor mazé, ó baázi ól, imannan zodi tuwaito saidde óile, honikkaye imannan tuwai no faiyum. Eçé ya lengatur asé, ítarare Amerika loi zargói de no né? Kanada loi zargói de no né? Ítarattú hondar har foijjé de, eçé mazur hodún loi zaire fali fela. Añárar decór mazé, góror mazé, mahallar mazé, ó baázi, ítarar mazé bóle duwá fua asé ya, kuccón de fele de bóle, tui honna loiba? Eçé uggúa asé de théng báñga, ar uggúa asé de gom, honna loiba? Gom kiyólla lodde? Íte íba zeén faliyóre dhoóñr goríbo, dhoóñr bade fua íba abbar taré falibo de tolla loi zedde. Eén no né? Eçé ya mazur hodún Amerika loi zedde, ítara, ítarare falibo? Falibo né? Na, no falibo. Tó wajá ki? Íba zettór mazé mazur, íbar hayat ziyán asé yían fura zindigi ítar muhtaj. Hár? Kiristánor muhtaj. Ó baázi, ítattú fura zindigi gorá foribó de, kiristánottu thiañ loi. Kiristáne bát dile hái faribó, kiristáne faní dile hái faribó, kiristáne hoor fidaile fidi faribó. Eén ekkán thaim aiyóre foóñsibo goi, íbattún zorfua óile zorfua, morotfua óile morotfua, kiristáne zaré biya de, taré biya gorá foribó. Tui zodi hoó, toré aññí engorí duk gorí fali dhoóñr goijjí de, toré edún thiañ hábai de, edún thiañ di de, edún hoor loi di de, añár uggúa báiyoré tui biya goijjí na, hoói faribá? No goijjó né, hoói faribá? Tui beggúlun mazuror de añtur buk añdá ainná no loi zadde. Toi zargói ká? Íba ki duniyailla zar náki dinolla zar? Allah Amerika asé de náki? Ó baázi ól, duniyair muhábbot zettór mazé dilor mazé goli zaibói, dui lombor mazé formadde moótore nafosón goríbo. Moótore ki goríbo? Allah Rabbul Alamin Kuran Pak mazé formadde, "أينما تكونوا يدرككم الموت." Ó mor bonda ókkol, tuáñra keéngoríyore mootottú dáiballa fuliyore sóor, duniya yíanottú honikka mootottú dáito sailé dái no faribó. Kitabor mazé ekkán gótona asé. Manúic uggúa bóle hozzo goitté, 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 manúic íbattún hozzo ín ói zibar ar honó rasta nái. Rasta zettór mazé nái, íba zaiyóre bóle doriyar fúañr mazé zai, dhufiyóre mori zargói de. Íbare ki hoó de? Atmahattiya gorédde. Hozzo uñzi zettór mazé no fare, ó hamanir zalat doriyat dhufi mori zargói de. Íte eçe zaf furar, zaf furar, mootor age moot nuaiyé, mootor age moot nuaiyé. Zendilla goríba goró goi. Hóde de larai zaile mori zagói hóde. Allaye íbare larailla kobul goijjé de, tolla larair mazé moredde. Te larai zaden to firiye nuaiyé. Aiyé né nuaiyé? Aiyé de no né? Añára eçé beggúlun aiccí ya. Cótor mazé 95 zon zaga yíanor mazé firi aiccí. Bum maijjíl de, motor bam maijjíl de, mizail maijjíl de, guli maijjé de, endilla házaro maiyafuain cikar boinné no more. Aijja ítarar lacoré bage guththá de, mase guththá de, hawaiye guththá de, tará añáráre dhak mari hoó de, Rohingya koum ól, لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازار میں۔ Ella házaro ma boinain, házaro murubbi ól, házaro fuain ól, rasta gáta félai ere ailo zaigói. Tarár ma tó ene no, mo tó ene no, ói ene no né, añára basi gái faijjí. Allah Rabbul Alamine basaiyé de tolla. Manúic íba eçe zettór mazé zaf furar, Jibril Amin aiccé buli. Jibril Amin aiyóre hoó de, ó bái, tui engorí ore, eçe keéngorí zaf furor? Hoó de, añí mori zaito saidde, tui tar no moribi. Hoó de, baade añáre foti ololla buli ore, maincé farat táito no der, yehón añí keén goijjum? Hoó de, añí uggúa toré siyasot cíyai dini, íba loile tui foti ói zai no faribi. Ebela siyasot di, hoó de, tui dhaktor bonibi. Ki bonibi? Dhaktor bonibi. Ze honó zagar mazé biyaram ó, biyaramoré taratori saito zabi. Foila foila. Zaiyóre, eçe uggúa masi du uñribo biyarammar matár uttún. Masi íba uñriyóre zodi se foitantu zaile, buzibi de biyaram íbattún manúic íba gom óiyore uçíbo, Zodi se cítantu aiyóre zodi masi boiccé de óile buzí lobi de, manúic ibá mori zaibi. Tui maincóre hóbor gán hoói di faribi. Onoráttu sinta gorá no foribó, manúic ibá foitantu zodi masi boiccé de óile hobi de, onoráttu zai tobor tension goríbar nái, biyaram dui ek din táibo de, yar fore ocút tocút hábaile gom ói zaibi. Foitantu cítantu zettót mazé masi boibó, tui hobi de, "Ó baázi ól, ibáre kessú hábai tábai luwa foillé loi félo, ibá bicí din no tákibo, dui ek din fore mara zaibo." Ebala ítara ibá Jibril Amin asé, asé zettót mazé diyé, ete aiyóre mahallar mazé manúic uggúa biyaram ói de ibár hañsé aiccé, foila cúru. Aiyóre ete masi aiccé né saáró. Saár de bilbilaiyóre masi uggúa théng óre ento boiccé. Hóde bodda hóde ar sinta gorá no foribó. Yar dabai goijjé de ibá loi giyé niya, tuñí ocút tún aniyóre hábo niya, hailla foóru ete gom ói zaibi. Ite kiyót faiyé? Manúic ibá basibó de yíanot faiyé. Ela zettót mazé saár de manúic ibá gom ói giyé. Ar ek din ar mahallar mazé saár de ere gór gorár. Manúic ibá bicí biyaram óiye. Aiyóre dhaktor ibá mochúr óiye. Yá añárar ediyó kemfor mazé hodún dhaktor asé. Ar ore baáre zaa no foré. Ela mochúr zettót mazé hóde fólana dhaktor dhakiliyé. Dhakiyóre ainní. Hóde ibá ekká gorí saá saá keén óiye de. Íte masir uzu sai dekké masi hoçé. Masi tuaiyóre saár de, cítantu aiyóre boiccé de. Hóde ó baázi ibá basibó de tobo cómbob nái, mara zaibó, tuáñra ze zeddúr fare dóri ibáre hábai félo. Saár de ek din fore mori giyé. Íte ibá mochúr ói giyé. Ebala dhaktori goitté, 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 thiañ foicá hamaite, hamaite, murumottú thiañ óile ki kine? Kuñcce kine. Musolmanottú thiañ óile? Bou kine de, bou kine de. Ela íte sairgúa biya goijjé bóle, howá, sairgúa. Ar ek din ítattú biyaram óiye. Ítattú zettót mazé biyaram óiye, íte cóñço bouwar hañsé zaiyóre naikkó goi. Ela íte biyaramor thaimor mazé ó masi uggúa hone aiyóre sói dekké. Ela aiyóre saá de masi ibá fakka. Masi ibá cítantu aiyé fán lagilé íte foitan mikká matá bála ói zagói. Foitantu zaiyóre masi boitó sailé íte cítan mikká matá bála ói aiyé. Ene ene fakka, fakka, fakka zettót mazé táikke bou cóñço aiyé zaiyóre hoódde, hóde ó bou, hóde ekká taratari aiyó. Tuáñr ere futinnar bafe bicí ocánti gorér, cóit gorér, ikká de ikká bicí gúrer, tuáñra ekká sairi zon aiyó na, tiní zon aiyó na. Tiní zon aiccé. Aiyóre saá de ói, íte tol juwan bái bondú ól. Fordar bútore asé de izzot ola maa boinain ól. Musolmanor gura gura masum bacca ól. Allahu subhanahu wa ta'alar ocimana meherbani. Keén hoilé, añárar eçé bolloke bolloke gór asé de, eçé kessú gór haindár uore, kessú gór haindár lamat. E none ya? Eçé háttun haindá zibár gór uore, íbaye bosta uggúa mari diyé, eçé háttun nisottún. Kiyólla? Haindá no lamibálla. Nisor gór asé de íbaye hoódde, bosta ibá zodi táke de óile aññí gór bárai no faijjum. Íbaye bosta mari diyé de haindá sólibolla, íbaye zaiyóre bosta uwá hana gorí diyé de haindá báibolla. Soledde zomana ibár mazé musolman ókkolor hálot endilla ói giyé de, Islam dormo yiánoré mitháiballa buliyóre duniya yiánottún musolman ókkol hótom ói zaiballa buliyóre, e haindá báñgiballa zendilla bosta hana gorér, sairó dhaháttun kafer mucrik ókkole musolman ókkol hótom goríballa buliyóre kucíc gorér. E hálotor mazé aziya onorár G2 kemp 13, G1 kemp 13. E mahallar mazé añár boro bái Jafor, ibáre usila banai ekkán Kurani mahfil, hádisor mahfil kayem goráiyore, añára kessú gunágar bondá ókkolore hoibálla ar kessúre fúnibálla Allah Robbul Izzote toufik diyé de yián, Allah Robbul Izzotor ogana ehsani, beggúne ekbar alhamdulillah hoi. Eçé waz fúnibálla manúic aiccé de, hondilla hoói faro né? Nobuzí de ín. Ziínottún bicí buzá foribó, ín nái. Yá aiccé de ín hondilla óibo de hoói faro né? Fua uggúa bóle rasta bái áñçiyóre zar. Áñçiyóre zar de eçé idór mazé uizá tháiye hái, oñl uggúa fáçi félaiye. Íte taratori dhaktoror hañsé zaiyóre hoódde duanot, hoódde, "Dhaktor sáb, añáttu oñl uggúa fáçi giyói, yóhon añáttu ki gorá foribó?" Dhaktore hoódde, "Bollóm, ibá loi zaniya, ibá ziyán mazé duk faiyé, síyan mazé degói." Ela íte mollóm ibá loi, dhaktore aró ki hoiyé, "Ebbar nodis, dinor mazé azinna binna tin thaim dibi." Íte duk faile kemp teróttu zaibar cómot mazé bala háli omatá. Ítare dhaktore zettót mazé azinna binna tin thaim dito hoiyé, íte zaiyóre ziyán duk faiyé yían dito hoiyé de. Zaiyóre endú théng halittún azinna binna tin thaim zai, ó horóli zibá duk faile ibár mazé mazi mazi aizagói. Ek din, dui din, tin din doliyóre mollóm furai félaiye. Ita añár adda añár mazé uzar thaiyóre ze oñlot duk faile yíanor mazé balo gorí aró hóraf ói giyé. Ela dhaktoró zai hoódde, "Dhaktor, toré eilla mollóm ibá hone dito hoiyé?" Hoódde, "Kiyá?" Hoódde, "Mollóm ibá saáiya, furai giyói, añár théng hondilla óiye saáiya, yá zourafor matát dóli giyói." Tó dhaktore hoódde, "Tui ibá mollóm hoçé dhoillós de, tui no hoiyós de ziyán duk faiyé yían dholibálla?" Hoódde, "Ó." Hoódde, "Añí ziyán duk faiyé yían dhoilli diri. Ó bala háli tir rastar mudat, idé uggúa wamikká accíl de, ibár mazé uzar tháilam de, tó añí ibár zaiyóre dhoilli giyói diri." Te eçé yá waz fúnte aiccé de beggúlun ín. Añí honó lamba nogoríyum, onorá buzíba de, huzur tará yar age hoddúr gorí félaiye, huzure edórar mazé raitor uggúa bazaibóu. No, onorá zodi endú boiçáttu honíkka uçí giyói dile añí waz céc gorí félai. Aziya Ruáingga koum guñça duniyait eén honó zaga nái ze zagar mazé Ruáingga nái. Óine no? Amerika sailé só, Kanada sailé só, Filistinot sailé só, endilla Turkir mazé, Japanor mazé, Indonesia, Australia, Malaysia, Saudi Arab, eén ekkán dec nái ze decor mazé Ruáingga nái. Guñça duniyair mazé eén honó zat nái ze zat Ruáinggattún aró niroc. Óine no? Asé né honíkka endilla? Eén honó zat asé né zará Ruáinggattún aró niroc? Ziyán zaiba zo, Ruáingga beizzotit. Hoóde huzur, añára ká beizzotit óitam? Añára yá ze zagar mazé así, zaga ínor mazé añárar dóilla izzoti zindigi hone gorér? Kené? Hoóde huzur, añáráre mace mace háiddo der, mace uraite sabon der, fottí din aiyóre sáta loi zargói, endilla izzotor zindigi duniyair mazé ar hoçé faiyum? Izzotor zindigi soledde hálot ibát, Ruáingga koume ze zindigi gorér, ibár mazé thiañyó faiba, sompottiyó faiba, beggúlun faiba, kintu e Ruáingga koume e óite kiyamot aiyó foijjonto izzot de zinis ar no faibo. Faiba né? Keén hon? Faiba né? Zaiyóre óre thonthongor mazé zaiyóre haṭṭahaṭi gorí soógoi na. Foóila cúrur mazé hoóde Bormaiya hálain. Allar aró ókkole formadde, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Ó Arkanor musolman ól, Duniyair mazé ze zindigi añárar matár uore aiyóre foóñiccé goi, yián óilde cíyalor zindigi, cíyalor zindigi. En honó zaga nái ze zagar mazé cíyale cánti zindigi gorí fare. Fare né? Farar mazé ailé maincé durar, farar mazé ailé kuñire dura, murar mazé oinno januar zará asé, tará cíyaloré dei no fare, tará dura. Endilla zindigi goré dé, cíyalor zindigi aziya Ruáingga koumor uore óiye dé. E zindigi ín zodi ce gorat táki dóile añára buzí dé, e zindigi ín añárattún cántir zindigi. Ó Arkanor musolman ól, añárar zindigi ibá kiyór zindigi hoi faro né? Añára zettót mazé baricá zor dile mottor hañçir mazé zaiyóre, bura manúic ókkol rasta bái añça dóre dé, e añçe dé thaimor mazé atikká zodi theng sossoraile mottor, ó bazi ól, manúic ibá noóile gudar barot, ar noóile dholla halot zaiyóre foré goi dé no né? Ó Arkanor musolman ól, aziya solodde halot ibár mazé añárar halot hoddúrot hoi faro né? Añárar iman ziyán asé yián e sossorainna hañçir mazé, honikka zodi dhekka marer dóile, honikka zodi than marer dóile, e iman yiánoré añára duniyair mazé diyóre beiman boni zaiyum goi. Eilla zargoi der beci nái? Asé né nái? Ó bazi ól, Arkanor mazé táitam buliyóre nizor zor fouwa nize musolman tákiyóre, nizor zor fouwa zodi beiman banaiyóre kaferore ditam buli, nizor zor fouwa biya zodi Mogore ditam buli, nizor zor fouwa zodi endilla Bormare ditam buliyóre, ó Arkanor musolman ól, añárattú zaga yiánor mazé aiyóre fokiri zindigi gora no foitto, zaga yiánor mazé badcáhi zindigi gorí faittam, faittam né no faittam? Yá iman zaito né no zaito? Zaito né? Eçe zaito iman? Decór mazé táite iman zaito né? Zor fouwa borbad zaito dé, kintu nize basi faitto, kiyá nizoré to honikka dawot no dito. Ó bazi ól, aziya zaga yiánor mazé aiyóre añárare en dawot der dé. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم. Ó mor sahabaye keram ókkol, añár ummotor uore hañsáiye, hañsáiye, ankorib añár ummotor uore en ekkán halot aiyóre foóñsibo goi. Ar ze thaimor mazé gura duniyar kafer mucrik ókkol beggún ek óiyore añár ummot ókkolore duniya yiánottún hái félaibolla buliyóre hodo hondilla gorí saibo. كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Óde zendilla dastorhánare bicáiyore, óde manúic ókkol hána fina beggún házor gorónor baade, durus kura ainné, goru gusso ainné, mucór gusso ainné, hák ainné, morus sura ainné, dói ainné, beggún zettót mazé házor ói zagói, thaim yiánor mazé dulabáiye háñlare dhaki, háñlaye bonaire dhaki, biyáiye biyáire dhakiyóre, óure óurore dhakiyóre, sasaye báibutore dhakiyóre, sairó dhahattún boiyóre, zendilla dastorhánar hána iínoré furaibálla buliyóre kucíc goré, gura duniyar kafer mucrik ókkol beggún ekzone ar ekzonoré dawot dibo dé, e duniya yiánottún Islam dormoré céc goríballa. Zomana íba aiyóre foóñiccé goi né? Sahabaye keram ókkole sual gorédde, قيل يا رسول الله ومن قلة نحن يومئذ؟ Ya Rosulallah, ze thaimor mazé gura duniyar kafer mucrik ókkol ekzone ar ekzonoré dawot diyóre musolman ókkolore céc goríbo buli hoór, ar thaim yiánor mazé añára musolman ki hom aiccúm dé niki, hom óiyum niki? Allar nobittú sahabaye keram ókkole sual gorédde, ya Rosulallah, ze thaimor mazé gura duniyar kafer mucrik ókkol beggún ek óiyore Islam dormoré céc goríballa, musolmanoré céc goríballa saibo, thaim yiánor mazé añára musolman hom óiyum niki? Allar nobi formadde, قال بل أنتم يومئذ كثير. Ó mor sahabaye keram ókkol, e zomana ibár mazé tuáñra 1 lak ba 2,24,000 sahabi asó dé. Gura duniyai biriyóre tuáñra 2 lak ba 1,24,000 musolman asó dé. Kintu ze thaimor mazé gura duniyar kafer mucrik ókkol beggúne musolmanoré hótom goríballa saibo, thaim yiánor mazé óde musolman ókkol kuthi kuthi musolman óibo. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Kintu e thaim yiánor mazé musolman ín hondilla óibo hoi faro né? Óde zendilla dholla halor mazé sata ekkán forile, e sata yíanor honó gujja no táke, cíñor no táke, honó ekkán ibattún nizor ekkán sikiuriti no táke. E gura duniyar musolman ókkol beggún dholla halor sata zendilla endilla óibo. Yára endilla óine no? Eçé yá gór bañdí de. Ó bazi ól, gór gán. 1 lak tiya hóssa goillám, 1.5 lak tiya hóssa goillám. Añára zodi Bangladecór háre aiyóre zodi hoilé, tuáñrattú zaga yíanottú loriyóre kemp 17 zaga foribó, kemp 18 zaga foribó. Honikka dordor aiyóre hoi faribá né zaga yíanor mazé gór yíanot? Añí 1 lak tiya hóssa goijjí, 2 lak tiya hóssa goijjí, añí yíanottú zai no faijjúm. Hoi faribó de honikka asé né? Allar nobi formadde, thaim yíanor mazé musolman ókkol ekzon arekzon loiyóre ettefak no tákibo, ekzon arekzon loiyóre bonon no tákibo. Ek mahalla loi arek mahalla loi bonon no táibo, ek bái loi arek bái bonon no táibo, mazi loi pablik gom no táibo, endilla zimmadar loi pablik gom no táibo, pablik loi zimmadar gom no táibo, ekzon arekzonoré dei no faribo. Endilla zettót mazé ói zaibo, ei gura duniyar kafer mucrik ókkol beggúne miliyóre Islam dormoré céc goríbolla kucíc goríbo. Yá añárattú bazi ól, eçé ar ki bad do. Decór mazé añárar mahalla 200 gór, 300 gór, óine no? Ekzon arekzon loiyóre gom accíl né? Ó bazi, ekzon arekzon loi gom ki táibo? Cúddor bái morile báiye fota basaito za. Ki hoó de? Hoó de, "Huzur, añár bái ore ekka saitó zaibar zonno." Tui to tor bái mori gilói, tor báiyore saitó ke zai no fatti? Hoó de, "Añár bái loi añí loiyóre ziyarot táite mata bula no accíl." Te tor bái mori zaigói baade tottú engori ore fettu de, tor báiyore kiyólla saitó zade? Córiyotor mosola de, murda saile suwab nai, murda saile ki nai? Suwab nai. Biyarimma saile, ziyarot táite biyarimma thaimot saile suwab asé de. Murdare, murda ói giyé de óile re, zaiyóre saile suwab nai. Faijja manúic ar zibonot no dekí, mane hísabe mukkán saitó zade. Zetúnor mazé báiyore, báiyottú toró lagil, thaim yíanor mazé báiyore no tuwós, bái mori baade hon tuwaitó zodde tui. Azi añára bazi ól zaga inor mazé de ai. Ó bazi ól, keén óiye de añárattún? Añára farar mazé kuñir táke de no né? Kuñir dina din bór ek góror kuñir loi arek góror kuñir zai fare né, ek góror gín arek górot? Fare né no fare? No fare. Kintu ratiya zettót mazé cíyal mate, farar kuñir beggún ek ói zagói né no zagói? Aziya zaga yíanor mazé ai. Ó bazi ól, fottí ekzonor ducmon matár uore. Hoó de añáráre hone maribó? Ó bazi ól, mara hoó de yían dhoóñr jinis no, dhoóñr jinis no. Añár matár uore eén uggúa sotor dóriyoré boi táikke de. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والنصارى. Musolman ókkololla bóliyoré boro ducmon, boro ducmon. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, لتجدن, hono cók sára, suba sára, tuáñra ei Yuhud edde Nosara zara asé, ítara musolman ókkolor ducmon. Aziya ó bazi, añár zor fowaré sóorir mazé loizar de íba ki musolmane neki Yuhudiye? Kiyé loizar? Are bát ani dedde, sóil dedde, mace mace, ín ki Yuhudiye neki musolmane? Yuhudiye. Ó bazi ól, thaim yíanor mazé, mahallar mazé, 500 sór fua, 10 sór fua sóorir mazé neele de, honikka zodi tare mana goittó saile, tor zor fuare sóorit kiyólla diyé hoile, íte mazire no maner, íte bollokor imam sábore no maner, bollokor murubbi ókkolore no maner, no maner. Zar bote tete, e dholla halor sáte dóilla, alada alada ói giyé de tolla. Ó Arkanor musolman ól, zibonor mazé iman basaibálla sódde, imanore basai no fariba, zetodin foijjonto tuáñra ettefak no. E zomanar no Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Íbare sino no onora? Usman Goni no hozon sino sai, át tulo sai. Allar nobir boro boro hólifa accíl de sairgúa. Ér bútore ek lombor mazé Hozorot Abu Bakkor. Abu Bakkore Islami hókumotor mazé Amirul Muminin accíl de 2 bosór, ho bosór? 2 bosór. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu 10 bosór. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu 12 bosór hókumot goijjíl. Gura duniyar musolman ókkolor uore ho bosór hókumot goijjíl? 12 bosór. E Usman Goni rodiyallahu taala anhur zettót mazé 10 bosór furaiyére 11 bosór mazé zaiyé, uggwá Abdullah ibne Saba buli hoiyére musolmanor óttu lebel diya musolman. Íte bútore Yuhudi, bútore Nasara. Íte zaiyóre Misiror mazé zai, mulko Camor mazé zai, Bosror mazé zai, foila cúrut Mokka Córifor mazé accíl. Mokkar mazé Hozorot Alire aiyóre hoódde, "Ó Ali, hoódde Hozorot Usman hólifotor, hélafotor mustahek no." Kiyá? Hélafotor mustahek tuñí de. Tuñí Allar nobir cúddo sasato bái. Tuñí Allar nobir holizar tukra zor fuar zamai. Tuñí ena hólifatul muslimin tuáñttú no ówa foitto. Hozorot Usmane gúrai diyóre, tuáñre bóut diyóre Hozorot Usmane hólifatul muslimin hári loiyé de. Aiyó, aiyó de zaiyóre Hozorot Usmanottún hólifatul muslimin ziyán hélafot asé yían loiyóre tuáñre diyói. Hozorot Ali hoódde, "Ki hoitó aiccó de?" Yá mazé muk no fa. E uggwá musolmane munafiki gorédde, namdara musolman, namor uore musolman. Íte zaiyóre Misiror mazé zaiyóre hoódde, musolman ókkol, ó musolman ókkol, tuáñra aziya ze nobire maniyóre eto din foijjonto táki giyó goi, nobi íba to duniyaittú giyói, nobi íba hoçé giyói? Duniyaittú giyói. Yar fore ze nobi duniyair mazé aibó, íbar dórmore kobul goró na. Aibó de íba honnúa? Nobi uggwá aibar asé de no né? Íbar nam ki nam? Hozorot Isa alaihissalatu wassalam. Allar Yuhudi uggwá cáire bóle musolman ókkolor, Allar nobir ummot ókkolore cekayet gorédde, hínsa goríyore hoódde, محمد تو زمیں میں بے گناہ ہے، محمد تو زمیں میں بے گناہ ہے، فلک پر ابن مریم کا مکاں ہے۔ جو اونچا ہے وہی افضل رہے گا، جو نیچے ہے بھلا کیا افضل ہے۔ Ki hoiyé de? Hoódde Muhammod zobinor mazé, hoódde Isa ibne Moriyom asmanor mazé, ziba uore táke, íba afzol wala de, íba kimoti de. Ziba nise táke, íba kiyólla kimoti óibo? Ei Abdullah ibne Sabaye musolman ókkolor dilor mazé hotá yián dhali der. Etor mazé uggwá Allar nobir ummote juab der de. Ó ar gura duniyar musolman ókkol, جو پلہ گرا ہے وہی افضل ہے، جو پلہ گرا ہے وہی افضل ہے، جو پلہ اونچا ہے بھلا کیا افضل ہے۔ Uggwá Allar nobir ummote juab der de, ó musolman ókkol, ó gura duniyar insan ókkol, tuáñra foldar uzu só, ze folda bari tákibo, e folda yián afzol óibo de, óine no? Folda ziyán bari táke, yián no afzol óibo de? Óde ze folda bari táke, yián afzol táke de. جو نیچا ہے وہی افضل رہے گا۔ Folda ziyán bari táke, yián afzol táke de. Ó gura duniyar musolman ókkol, aijja tuáñra buzó de Isa asmanor uore. Óde Isar dam beci, Isa to zobin yiánor mazé aiyóre kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kalima ibá zodi zubane ekrar no gore, e Isaye zodi se kalima ibáre ekrar no goríyore añí nobi buli hoi dawa gore dóile, ibáttun kafer boniyore duniyaittú za foribo. Te bóle Abdullah ibne Sabaye musolman ókkolore hoóde, tuáñra ze nobire manor, ibá to duniyaittú giyói. Aiyér de íbar entezar goró na. Yar fore arekkán hoóde, tuáñra zibáre imam manor, Zibáre zimmadar manor, ibá zimmadaror layek no, kiyá? Ibá ye bóut diyóre loiyé dé, hoóde keéngorí? Allar nobir cúddo sasato bái Hozorot Ali, Allar nobir cúddo ar holizar tukura zorbar zamai Hozorot Usman Gonire, Hozorot Usman Goni yó Allar nobir zamai, Hozorot Usman Gonire uggúa no duwá diyé zorba. Yar fore Allar nobi formadde, añáttu zodi 100 tuá zodi zorba táito, añí nobiye Hozorot Usmanore uggúa bade uggúa, uggúa bade uggúa, 100 tuá beggúlon ditam. Tóile Allar nobire en ador ze sahabiya. Tóile Abdullah ibne Saba ite Misiror maze zai dawot diye, Bosror maze dawot diye, mulke Camor maze dawot diye. Thaim iyanor maze kafer accíl né no accíl? Thaim iyanot kafer accíl né? Yá Islam ikká dó no aiyé, añárar ikká no aiyé. Ebela Bosra, Bosrattú kessú manúic biraiyé, Misirottu kessú manúic biraiyé, endilla mulke Camottu kessú manúic biraiyé, biraiyóre tará bazur oyetor maze asé dé, 3000, bazur oyetor maze 4000, 4000, tin decóttu 12,000, beggúlon Mokka Córifor maze hójolla aiyóre, hójor bana diyóre, Hozorot Usmanor hañsé ekkán hóbor foóñsa de, "Ó Usman, añárar decór maze zarare amir banaiyóre de fetháiyo, ítara añárare bicí zulum gorér, bicí zulum gorér. E zulum gorér de inor ekka bisar gorí do, ítarare amir gín ekka goríyóre bodoli do." Ín hone hoódde? Munafik ókkolor dol uggúa boinné de, íba ya. Zibáre Ali maniya Ciya buli hoó, eçé ya uggúa nái. Ó bazi, añárattú ín zanar dó nái. Allar kosom gorí hoódde, añí zonottú deikkí de, golar maze cíyol hodún no, golar no de. Asé de no nái? Ín maze hodún Arobi leká asé. Medal hodún de de eçé, toluwar ekkán, ella dilor dóil giya hodún de de, ín maze hodún Arobi leká asé, ín saiyó. Ulamaye keram ókkol loi zaibo, sala añí zonottú deikkí de, "La nabiyyan illa Ali." Hono nobi nái bóle, cúdu Ali ekzon asé de nobi. Tui íba golat de dóile, ó bazi, íba zodi Alire zodi se nobi banat dóile, manúic íba kafer ói zaibo. Endilla bicí musolmanor fuainde, kiristan ókkolor, Yohud Nasarar giya dóriyóre, endilla endilla giya hodún de. Ín gorom mani giya mari de, sar fani mari. Giya hoóde salonor decir maze. Ebela Allar nobi Hozorot Ali maniya hodún fairé, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure zettót maze hoór, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure arekkán hóbor foóñsar de, inor zodi bisar gorí di no faille, tuáñttún zimmadari ziyán asé yían gosá diya foribó. Attún, Hozorot Usmanottún. Ebela aiyóre, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Hozorot Alir hañsé zaiyóre hoódde, "Ó Ali, ehón keén goijjum? Ítara ze bisar diyé, bisar ín zodi gorí no dito óile añár uore hámla goríbo. Ehón ki gorá za?" Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu baáre neeliyóre hoódde, "Ó musolman ókkol, tuáñra ze bisar gín loi aiccó, bisar ín aiyédde bosór hójor thaimor maze, óde amir ókkol zará asé, beggúlunore dhaki, zarare zulum goijjé mamur ókkol beggúlun aiccó, óde tuáñra zare ze zulum goijjé, zulum ínor bisar gorí dibo bóle." Yían hone fúnai diyé? Hozorot Aliye. Ebela zettót maze fúnai diyé, ítara tar uore bosórolla entezar goijjé. Entezar gorí baade zará uá bisar diyé, bisar diyé de ítara no aiyé, bacá zarare hákem banaiyé, zarare zimmadar banaiyé, ítara aiccé. Ebela ítara zettót maze aiyóre saádde, honikka ye zulum gorér de no, ítara uá hotá banadde. Hotá banaiyé de. Ela zettót maze zará bisar doiya zará asé ítara no aiyé. E bisar goróiya zará accíl tará aiccé. E thaim yíanor maze Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu buzí faijjé de ítara munafekor dol. Ítara kiyór dol? Munafekor dol de yían zettót maze buzí faijjé, ítara yar fore zaiyóre dhoilla bodhoilla misij ókkol Hozorot Usmanor hañsé foóñsar. Hozorot Usmane honíkkare juab no der ar. Kiyá? Ín de banawati misij. Ebela zettót maze hono juab no der, yar fore tará beggúlun ettefak ói giyé de Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure duniyaittú céc goríballa. Yar agottú ekká ceçi foóñsai. Ó Usman, añáráre eçé uggúa Misiror maze zibá hákem banai diyó, Ibáye añáráre bicí zulúm gorér, ibáre ekká gorí óre añáráre bodoli do, areggúa hákem do. Areggúa hákem ibá Muhammad ibne Abi Bokkor, ibáre diya foribó. Ela Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu yíanor mazé razi ói, ela ítararé hákem banaiyeré, Hozorot Muhammad ibne Abi Bokkororé hákem banai diyé, óre zibá Misiror baccá asé, hákem asé, íbaré mazur gorí diyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur uggúa egana Morwan buli hoiyóre uggúa manúic asé. Ki nam? Morwan. Morwanor egana zibá Misiror baccá agor accíl íba. Misiror baccá agor zibá accíl íba, har egana? Morwanor egana. Ela Morwane nokol gorí fare. Morwane ceçi ekkán leikké, ceçir mazé leikké dé, hóde Muhammad ibne Abi Bokkore bola zori Misiror hákem bonibálla buliyóre hákem boinné, hóde ítara zodi aiyé dóile Muhammad ibne Abi Bokkororé yó hóde át theng sairúan haçi íbar sáñti zará asé beggúnore ziyólor mazé dhúkai diyó. E hoiyóre ceçi ekkán lekí, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhuttú zibá sil mohor asé, Hozorot Usman Gonir íba mari di, Hozorot Usmanor uggúa gulam asé, gulamor átot di, Hozorot Usmanor uggúa gura asé, gura diyóre foóñsai dir. Ebela eçé háttú Muhammad ibne Abi Bokkor loi, Abdullah ibne Saba munafekor dol loi, eçé háttú hákem boniyóre zar. Eçé háttú Morwane Hozorot Usmanor Goni rodiyallahu taala anhur gulamoré ceçi yián loi de feçar. Addá fotor mazé tará tará mondu gorí giyé. Hon tará? Munafekor dol, ibá Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur gulamoré dóri félai. Dóri óre hóde, "Tui hoçé zor?" Hóde, "Añí hóde Misiror hákem óre zaidde." Toi Misiror hákem óre, Misiror hákem ibá no niya Muhammad ibne Abi Bokkor? Toi íbaré hoóse na. Hóde, "Añí íbaré zaidde no. Agor furan óre zaidde." En zettór mazé hoiyé Abdullah ibne Sabaye hóde, itattú hóde honó ekkán hóde hóbor táibo. Itaré saik gorí óre só. En hoiyóre saik gorí óre saádde ekkán ceçi faiyé. Ceçir mazé leká asé dé, Muhammad ibne Abi Bokkor bola zori hákem boinné, íba zodi aiyé dóile át theng sairúan haçi, íbar zedún sáñti ókkol asé beggúnore ziyólhánar mazé dhúkai diyó. Ebela en zettór mazé hoiyé, Abdullah ibne Saba óite loi, Muhammad ibne Abi Bokkor óite loi, ítara zedún munafekor dol accíl, ín beggúlon aiyóre Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure sairó dháke gíri félai. Ebela hóbor foóñsar. Ceçi yián foóñsaiye. Za foóñsaiyére hóde, eçé sil mohor maijjé de íba tuáñr né? Hóde ói. Yar fore gulam ibá tuáñr né? Hóde ói. Gura ibá tuáñr né? Hóde ói. Ceçi ká? Hóde ceçi yián no. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hóde, gulam ó añár, ceçi gulam ó añár, sil mohor ó añár, gura yó añár, kintu ceçi yián añár no. Ettór mazé munafek ókkole hóde, gulam ó tuáñr dóile, sil mohor ó tuáñr dóile, gura yó zodi tuáñr dóile, ceçi yián tuáñr no buli hóde, hotá yián biccác gorá no za. Ehón tuáñttú no, tuáñttún zodi se tuñí no goille, ham ín hone goijjé? Hóde añí hoi no fari. Yar fore zaiyóre gulamottú fusár lodde, ham yián tore ceçi hone diyé? Hóde Morwane. Morwane zettór mazé diyé buli hoiyé, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure foóñsar de, "Ó Usman, tuáñttún Morwanore gosá diya foribo, ar noóile tuáñre kotol gorí félaiyum." Yá Morwanor kusuri óile Morwanore gosái do. Ar zodi Morwanor kusuri no óile yián tuáñr kusuri. Tuñí zodi sá añáráre kotol goríballa tuñí rasta dahá diyó de óile, aijja thaim yiánor mazé tuáñre kotol gorí félaiyum. Ó Arkanor musolman ól, aijja hotágan buzáiballa buli óre saidde, Allar Hozorot Usmanore kotol goittó aiccé de ki kafer aiccé naki mucrek aiccé? Ki aiccé de? Ítara ki musolman naki omusolman? Ítara ki kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima foijjé bóle no fore? Foijjé, no fore bóle. Kolima foijjé de musolman. Aijja ítara munafekor hotá dóriyóre, munafekor dolor mazé sáñt diyóre, Hozorot Usmanore kotol goríballa buliyóre toiyar ói giyé de. Ó Arkanor musolman ól, aijja zaga yiánor mazé aiyóre ekzon arekzon loiyóre enguri hattafaki gorí de. Suddor báiye báiye ducmon bonni de, mahalla mahalla ducmon bonni de, bolloke bolloke ducmon bonni de. Aijja thaim yián ekkán thaim aiyóre foóñsibo goi, ze thaimor mazé tore ta tor fuare kotol gorá óibo. Somoi beci deri nai. Tuáñra tor fuara ta bafore kotol goráibo de somoi yián beci deri nai. Ebela Usman Goni rodiyallahu taala anhure sairó dhákottún gíri dóijje, sairó dhákottún gíri dóijje. Honikka ye. Etor maze Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur hañsé Hozorot Ali korramallahu wajhahu ceçi foóñsa de, "Ó Usman, Modinar maze tuáñr halot beci hóraf. Yé thaim yiánor maze dui surot, ekkán óilde tuáñttún e Modina sáriyóre Mokkar maze aái zagói foribó. Dui lomboror maze tuáñttún ezazot diya foribó de munafek ókkol inore sáraibálla." Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Ali, añí thaim yiánor maze, Bodor ottór maze, añár rokto loiyóre Mokka Córifore nafak goríballa buli añí toiyar nái. Hudude haramor maze añár rokto foriyóre nafak ónna nái fosón no gorír. Dui lomboror maze añár zoriya uggwá musolmanor rokto bon, yiánore añí fosón no gorír, tuáñra honikka tarár loiyóre mukabela no goijjó, añí sobor goríyóre tákiyum." Endilla goríyóre gíri dóijjil de. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure 40 din foijjonto, hodin? 40 din. Ibar góror maze ek goloc faní zaibálla cúzuk no de, ek mut bát zaibálla cúzuk no de. Endilla thaim yiánor maze 40 din fore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu gír-gírittún neliyóre dhak mare de, "Ó musolman ól, aijja ze Usmane Mosjid Nobir maze zaga cóñço accíl de, zaga dhoóñr goríballa buliyóre, zaga kini diballa, honnúa asó buli hoiyé bar, añí Usmane 25,000 thiañ diyóre, zaga kini diyóre, Mosjid Nobire baraiballa buliyóre, dhoóñr goríballa buli cúzuk gorí diyí de. Añí Usmanore aijja 40 din foijjonto Mosjid Nobir maze tuáñra házir óito no dódde." Yar fore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Allar nobi foila cúrut Mokkattú Modina giyé de thaimot musolman ókkolottu faní háiballa buliyóre kua no accíl. Ebela kua zettór maze no accíl, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu ek Yuhudittún uggwá fatkua asé, fatkua íbattú musolman ókkolor faní loito no de. Ebela loito zettór maze no de, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhuye 35,000 thiañ diyóre e zobanar, e zobanar e thiañ, añárar e zobanar 1 lak thiañ. E thiañ 1 lak thiañ. 35,000 thiañ diyóre, Yuhudittún fatkua íba kiniyóre, musolmanolla buli rokká goijjé. E Usmanore 40 din foijjonto nizor kinna fatkuattún faní háito no de de, e munafek ókkole. Arkanor musolmanor uore, ó bazi ól, decór maze accílam de thaimor maze militariye gíri dóijjil de, cómoi íba no guzoré? Guzoijjé né? Ó bazi, uggwá munafek hozon? Óde Abdullah ibne Saba, ene uggwá munafek asé, ítar nam Tabbe. Tabbe gíri goijjé de no né? Ó bazi, íte beggúlunore, zedún kafer asé beggúlunore baf dhaker. Allah Rabbul Alamin ítar cúndor bafore honódin tarata baf dhaka faiyé de nái. Íte kaferore baf dhake. Ebela íte ezzone hodún kafer ainiyóre, gura musolmanor mahallar maze gíri dóriyóre, ó bazi ól, bout dine 3 din foijjonto, bout dine 4 din foijjonto, 5 din foijjonto bát radiyóre háiballa buliyóre cúzuk no fa. Faiyé né? Aijja Arkanor musolman ókkole aij foijjonto Busidong Rasidongor maze Mog bagi ókkole gíri dóriyóre, cúndor baf fuar muúntu mare zulum gorédde, cúndor báiyor muúntu bóinore zulum gorédde, cúndor zamair muúntu bouwore zulum gorédde. Aijja sairó dhákottún gíri diyóre zulum gorédde. Tará añárare dhak mariyóre de, Arkani musolman ól, aijja añárare endilla goríyóre zulum gorédde, endilla gorí zulum gorédde. Tuáñra aijjó foijjonto decór maze aiyóre añárare ekká súraile dega no aiyór. Hoór né no hoór? Eilla beci nái? Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure 40 din fore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu bóle ratiya sópnor maze deké de, "Ó Usman, tottú beci fanir tiras laiggé niki? Tottú beci buk laiggé niki? Perecan no óis, perecan no óis. Aijja fuañitta ruza dóribi, azinna ziba iftar goríbi, ibá añí loiyóre, tui loiyóre, Hóuze Kóusaror faror maze goríyum." Alhamdulillah, añí hoilé giya, Amir sáb ókkol tará, óre giya wa, talibor maze boile, foila cúrur maze hoto hotá hoó de. Zodi se honókkan zodi bálaye hobor fúnile, Yíanolla alhamdulillah hoó foré. Musibotor hóbor fúnile inna lillahi hoó foré. Agor agor poigambor ókkolor nam dórile alaihi salatu wassalam hoó foré. Añárar nobir nam dórile sallallahu alaihi wasallam hoó foré. Yá eçé fottí baror mazé hoó na, hoó na hoilé to hoiba de niki? Illa mazé hotá lori táke. Ebela Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zettór mazé hóbor ibá kúcóbori faiyé, ettór mazé getwalare dhak mari hoódde, "Ó getwala, ebela tuáñra tarare get kúli do. Tarare get kúli do, añáre añár hábibe dhak maijjé." En zettór mazé hoiyé, ek rewayetor mazé get bái goillé, arek rewayetor mazé get bái goli no fare, get urottún faraiyóre goillé. Goliyóre bóle thaim yíanor mazé Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Córif meliyóre uggúa Kuran Córifor ayat telawot gorédde, "فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم." Fistá ibár mazé leká asé de Kuran Córifor ayat ibá. Ebela aiyóre Muhammad ibne Abi Bakkar rodiyallahu taala anhu. Ibá aiyóre zettór mazé Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dari zettór mazé dóijje, ettór mazé dhak maredde bóle, "Ó Muhammad, aijja zodi tor baf háyate tákito bóliyóre dari inor hondilla izzot goittó hoi faron né? Aijja tui Muhammad e kene añár dari inor enguriyóre beizzoti gorór buli hoi far?" Hozorot Muhammad ibne Abi Bakkar rodiyallahu taala anhu fissá aigiyói. Ettór mazé ar uggúa munafeke zaiyóre Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur matá sair uggúa bari maijjé bóle. Bari zettór mazé maijjé, sirit gorí rokto uggúa fúça zaiyóre, "فسيكفيكهم الله" ayat ibár mazé zaiyóre foijjé. Ayat ibár mazé kiyór icára gorédde? Ó Usman, tui perecan no óiyo, ocánti no óiyo. Tuáñre ze tokolif ókkol diyé, ze perecani ókkol diyé, tuáñre ze zulum ókkol gorér, ínolla bóliyóre, ínor bodola loibolla bóliyóre Allah Rabbul Alamine kafi. Yar fore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure zettór mazé gúm marer, den hát zettór mazé diyé bóle áttán haçi giyói, hát zettór mazé haçi giyói, Hozorot Usmane dhak maredde, "Ó musolman ól, añár hátiyar loiyóre añí Allar nobir loiyóre mulakat goijjí de át, Allar nobir átor mazé bait óiyi de át, e áttánore ekká goríyóre tuáñra ekká gom zagar mazé dofon goijjó ya." Ahérottún Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure e munafik ókkole kotol gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hozorot Usmanore kotol goijjé de, ín ki musolman naki omusolman? Musolman. Gorí ke faijjé? Ó baázi, Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "ولكنكم غثاء كغثاء السيل." Óde thaim yíanot musolman ókkol beci óibo, kintu ítara beci óibo de asé, ítara kiyór dhoilla óibo? Dholla halor sátar dhoilla óibo. Óde zettór mazé tará endilla óibo, "ولينزعن الله تعالى من صدور عدوكم المهابة منكم." Óde thaim yíanor mazé Allah Rabbul Alamine óde musolmanor ekkán háibot accíl de, wokar accíl de, musolman ókkolore dekíle kafer ókkole dhoraito de, óde yíanore kafer ókkolor dilottún hélai félaibo. Hotá yían buijjí né? Musolman ókkolore kafer ókkole dekíle ekkán musolmanor ekkán ruob asé, háibot asé, yíanore Allah Rabbul Alamine tuli félaibo. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu rasta bái zettór mazé añçe, kaferor hotá bad do. Buhári Córifor mazé asé. Allar nobi bóle eddinna góror mazé boiçá, Allar nobir bibi ókkole Allar nobire kusali gorér. Bouwainde kusali no goré né? Añáre ekkán ta hoil loi do, añáre uggúa bazo hoil loi do. Endilla Allar nobir loi ere fáca ókkol goré. Ettór mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu aiyóre duar baijja. "السلام عليك يا رسول الله." En zettór mazé hoiyé, bibi ókkol taratari gór goillé. Ere Hozorot Umoror zorfa uggúa asé. Allar nobir bibir bútore Hozorot Umoror zorfa uggúa nái né? Asé. Hozorot Hafsa rodiyallahu taala anha. Ere Allar nobiye duar kúli diyére Hozorot Umor zettór mazé góror mazé goillé, Hozorot Umore hoódde, Allar nobiye Hozorot Umorore hoódde, "Umor," hoóde, "yehón a, tuñí aibar age." Hoóde, Tuáñr zór fuainde, hóde añár loi ere kusali gorédde. Hóde tuñí aiccé bá dhoor hóde dáiye di. Te toré mazé Hozorot Umore hoódde, "Ya Rosulallah, añáre ke taráttu dhoora forer, ítara añárar ma no né? Ítara añárar ma no né? Ítarattú ke añáráre dhoora forer?" Te Allar nobi hoódde, "Umor, ítara dhoora de no. Mokkar mazé kafer ókkole dhoora de no. Musolmane dhoora de no. Óde tuáñre Ibilis ziba cóitan asé, cóitan ódde dhoora." Hóde Ibilis zettór mazé rasta bái añçe, tuñí zettór mazé rasta yían bái zo, hóde Ibilise rasta yían faldaiyóre arekkán bái zagói. Toi musolmanor ekka ekka háibo né bicí háibo? Añára yá fúni diya, Filistinor ziyán Baitul Mukaddas asé, nam fúni de, Baitul Mukaddas. Baitul Mukaddas yían Allar nobir zomanar mazé musolmanor átot no aiyé. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanar mazé musolmanor átot no aiyé. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur zomanat yíanore musolmanor átor mazé goijjé. Ei Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu aziya lagatar 2 bosór foijjonto lorai gorí baade Filistin yían azad óiye de, ói né no? Lak lak gura gura masum ókkol oinor mazé furi giyói, bomor mazé zoli giyói, kuthi kuthi manúic ókkol zohóm háiye, házar házar maiyafuain zulum háiye. Yar fore ki óiye de ya? Filistin yían azad óiye de. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye Hozorot Ali korramallahu wajhahure hoódde, yían toi añí zetodin no aiyí, etodin tuáñre añí zimmadar banai di. Hodiya? Modinar mazé. Hozorot Umare fouj códun loiyóre giyé. Zaiyóre ekkán cethi leikké Filistinor razare de. Añí Hottabor fua Umar, musolmanor amir Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Añí tuáñr hañsé ekkán dorhás lekí di. E zaga yíanore sári diyóre tuñí ek lombóror mazé zailé bála. Zodi cé tuñí no zoódde óile, añí Hottabor fua Umar tuáñr loi mukabela goríbolla toiyar, aiyó, añár loi mukabela gorógoi. Ite céçigan faiyóre tottoré hába cúru. Aijjó Hozorot Umorore sugódde no deké. Cúde céçi faiyé de. Itará báfite, báfite, báfite agor zomanar itihas ín báfa cúru. Agor zomanar mazé musolman ókkolore keéngoríyore hoçáiye. Ín báfite, báfite, ér ekkán góthona asé, Musa alaihissalamor zomanar mazé, Musa alaihissalamor 70,000 mujahid ókkolore Allah Rabbul Alamine 1 gónthar bútore gozob diyóre mari félaille maiyafuain dólla buli. Ela itará rasta íba dóijje. Rasta íba dóriyóre, hóde itará loi lorai goillé hóde zitibar rasta nái. Mukabela goríle zitibar rasta nái. Hóde añárattú ekkán ham gorá foribó de yían ki? Hóde Baitul Mukaddasor mazé tará nomás forer. Zaiyóre ere cúndor cúndor maiyafuain háza maza iyóre cúndor gorí ere maza maza golai diyógoi. Ere lak lak tiya ókkol, tiyar buda ókkol maza maza félai diyógoi. Zettór mazé tará e maiyafuaindór uzu nozor dibó, tiyar uzu nozor dibó. Hóde ettór mazé yar fore zaiyóre taráttu zettór mazé Allar muhábbot dilottú neeli zaibói, Rosulor muhábbot zettór mazé dilottú neeli zaibói, maiyafuaindór muhábbot zettór mazé goli zaibói, tiyar muhábbot zettór mazé goli zaibói, yar fore mukabela goríle tará loi ziti fari. Zaiyóre di saiyé, ek din, dui din, tin din. Ére maiyafuain dháhattú zadde ítara, íinoré zodi fíre no sa de no sa, faille ére ottún uram mare maiyafuaindóre. Sahabaye keram ókkole. Yar fore íte buzí faijjé, añí zodi ítarar loi mukabela gorí de óile, ére añáttun zitibar honó rasta nái, en hoiyóre deccán sári ar decór mazé giyói. Tóile musolman ókkolor ekka ekka háibot accíl né bicí háibot accíl? Ó bazi ol, thaim íbar mazé aiyóre gura duniyar musolman ókkolor ziyán ekkán háibot accíl, kafer ókkole dehíle dhoraitó de háibot yíanor bóle Allah Rabbul Alamine kafer ókkolor dilottú tuli felaibó. Dui lombor mazé, "ولينزعن الله تعالى من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن." Dui lombor mazé Allah Rabbul Alamine musolman ókkolor dilor mazé wahan hoódde biyaram yíanoré dháli dibó. Wahan hoilé buzí né? Sahabaye keram ókkole sual gorer, "Ya Rasulallah, famal wahanu, wahan hoddé yián ki?" Qala, "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Ó mor sahabaye keram ókkol, wahan hoddé yián ki hoi faro né? Óde ek lombor or mazé duniyair muhabbot, dui lombor or mazé moutore nafosón gora. Ek lombor or mazé ki bole? Duniyair muhabbot, dui lombor or mazé moutore nafosón gora. Ó Arkanor musolmanor juwan bura bái bondú ól, aijja añára zaga yiánor mazé aiyóre, e duniya inore hamaibálla buliyóre nizor zorba besa foille besi feler, ma besa foille besi feler, beçi besa foille besi feler de, aijja Arkanor musolman ókkole duniyar muhabbot dilor mazé gola felaiyé de. Ó dustó, añára ma boin hoçé besi? Ma boin no besi? Asé né besi dendilla? Nai, nai. Zedún góror mazé maiyafuaindóre sóori diyé, fottí ekzone, e beçi óile ók, ma óile ók, zíya óile ók, fottí ekzone e maiyafuaindóre bisiyóre duniya hamaibálla buliyóre saá de. Ói né no? Maiyafua íba sóori no goillé añáttu uwaiccá táa foribó. Foribó de endilla sá, honikka asó né, añáttu lo sá. Añáre córkare dedde íba loiyóre añáttu no soli, soli no zaibo. Toi tuñí ká zorfaindóre sóori diyé? Íbar dilor mazé duniyar muhabbot goille né no gole? Goille né? Ó bazi ól, aijja solodde zomana íbar mazé, ó Arkanor musolman ól, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zomanat Allar nobir uggwá bibi accíl de Sauda binte Zama rodiyallahu taala anha. Íba beci usol accíl, íba zodi baáre neelile durottu dahá zaito. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye íba bole ek din na baáre zettór mazé Modina Corifor mazé tará hijrot goijjé de thaimor mazé, ítarattún añárar dhoilla endilla bathrum no accíl to. Ítarattún bilor mazé zaiyóre baáre zaito za foitto. Ítara dinor mazé baáre no zaito, ratiya zaiyóre baáre zaito. Aijja thaim yiánor mazé ek din na bole Hozorot Sauda binte Zama rodiyallahu taala anha e baáre zaito neille de Hozorot Umore dekké. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zettór mazé dekké, "Ó Sauda, hoçé tui, hoçé tor añí hot faiyí, tui kiyólla neille sai hot faiyí?" En hoiyóre zettór mazé icára goijjé, thaim yiánor mazé Hozorot Sauda binte Zama rodiyallahu taala anha Allar nobire hoó de, zaiyóre hoó de, "Ya Rosulallah, añí mojburir baáre nela neille diri. Añí zettór mazé baáre giyé Hozorot Umore more dhak mariyóre, sinni, sinni buli hoiyóre dhak maijjé." Ebola Hozorot Umorore dhakiyóre Hozorot Allar nobiye hoó de, "Ó Umor, tuñí folanare enga hoiyó?" Hoó de, "Ya Rosulallah, añáttu maiyafuain baáre neille din gom no lage. Maiyafuain baáre neille din gom no lage." En hoibar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine Hozorot Umoror hotá mozin, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Kuran córif ayat íba yían mazé nazil goijjé. Ela Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zettór mazé hotá yían hoiyé, Jibril Amine hoó de, "Ya Rosulallah, Allah Rabbul Alamine uggwá Kuran córif ayat nazil goijjé de, ki hoór?" Hoó de, "Maiyafuaindóre góror bútore táito hoiyé, zendilla ayyame jahiliyotor zomanar mazé maiyafuain baáre neelito, hoó de endilla goríyore maiyafuaindóre baáre no neelito hoiyé." Ya bazi, añí buzí de to beci issá maiyafuaindóttun iman ottu zaiboi. Kene? Ayat íbare ek hotár mazé inkari fele de. Kiyá? Hoó de, e zomanar moloi ókkole hotá hoó de, beggún hoó de zalem ókkole goré de. Hotá ín. Hotá ín zalem ókkole hoó de. Moloi beggún ki bole? Zalem. Añára to hono moloi ókkole hoóidde no. Añára hotá hoóidde Allar hotá no Rosul, Allar hotá de Rosulor hotá. En hoilé Allaye zalem, Rosulo zalem. Allaye zalem bole, Rosulo zalem. Nauzubillah. Kiyá? Zalem kiyé? Ítara yó insán, añára yó insán. Hone yó insán de? Morotfuain ó insán, maiyafuain ó insán. Ói né no? Insán ói né? Ói. Toi ítara yó insán óile, añára insán óile, tará baáre baáre duñribo, añára ke góror bútore táitam? Toi añárar goromor mazé maron, ítara baáre boiyar hoón, endilla uggwá moloi ókkolor hotá asé niki? Añára ín no mani. Ze honikka añára no manibo, maiyafua ibá kafer ói zaibo. Eilla hoó né no hoó? Hoódde asé né? Asé. Dhake neele dibattú fusár loiyó na. Zará coriyot no mane, ibá maiyafua óile ók, morotfua óile ók, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formar, "والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام." Ze Allar bondaye naformani goribo, Allar coriyot mozin no solibo, maa boine de forda mozin no solibo, fañs wokto nomaz no foribo, Romzanor mazé ruza no doribo, endilla coriyotor bibinno ham zin asé no gore, endilla gori ore duniyair mazé zedún hána fina ókkol háibo, óde ín sair thengiya januare zendilla hár endilla háibo de. Eçé Amir sáb tará tockilor gosthot neile diya, eddin na bóle Amir sáb fodún gosthor mazé neille. Rasta bái añáre de eçé maiyafuain de salam de. Añí ebbar kemp 19-or mazé wazot giyí, añáre wazor mazé fordar hotá hoiyé, hoiyé. Añí fordar hotá batará hoi waz céc gorí baade, añí zettór mazé rastar mazé aiccí, añáre fanor duain eggúa asé de maiyafua. Hóde huzur, hóde ekká gorí kiyá tíaiyó, kiyólla? Hóde onolla hóde ekkili fan diddi. Te añálla keéngorí óre azzur gorí fan dór, aijja hóde fordar hotá hoiyé de bicí gom laiggé. Keén fúinne deikkó né? Ebela mani suwabor ham goródde yían daháidde. Endilla gorí óriya. Ebela rasta bái añçer de eçé. Maiyafua eggúa ebela Amir sáb uggúare hoódde, "Assalamu alaikum." Eén zettór mazé hoiyé, Amir sábe hoódde bóle, "Toré salam dile guná óibo." Abbar ar zone hoódde bóle, "Uçá, hoódde salam dile guná goitó, salam juab dile guná goitó, ebela matile guná goitó." Kiyá? Kuran Corifor mazé hoiyé de, Amir sábe hoiyé de no fúnon né ki, ki hoiyé? "والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام." Ki hoiyé de? Óde zedúne Allar naformani gorér, ítara duniyair mazé solafira gorér de ín januaror dóil. Íba córiyot mozin no solér, forda no gorér. Íba zodi mater dóil óiyo, íbaye salamor juab dileyó, óde honó muckil no óibo, íba to sair thengiya januaror dóil. Honnúa? Maiyafua íba, etálla bazar aijja bazaror mazé bazar goittó zai saiyó na. Eçé zodi honikka zodi bazar gorér, gorér, fisóttu maiyafua uggúa dekíle, hóde uçá ikká ki saá, maliyan ki dossá asé? Haré hóde? Maiyafuaindóre, ó bazar azor fua, baáre neille de íbare maiyafua buli no hoór. Íbare ekkán mula besa, torhari besa, torharir dor zendilla, maiyafua íbar dor saádde. Ó Arkanor musolmanor maa boinain ól, aijja aiyór dóne, endilla goríyore, beizzot de, begairittú ói giyói de. Aijja 500 thiyalla, 10 thiyalla, Allar Arob ókkole formadde, یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مصیبہ بو۔ یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مصیبہ بو۔ اشارات بلاتا ہوں دمالاوے سے گاپیوں میں۔ Óine no? Ó bazi ól, Arkanor musolmanor maa boinaindór, Arkanor musolmanor izzotor tarif gura duniyai goittó de. En musolmanin aijja zaga iyanor mazé aiyóre, endilla beizzot, beháyai ói giyói de. Keén óiye? Honikka zodi 500 thiya dibálla, duiyór hotá hoibálla, honikka zodi dhak maille botor, ó bazi, siddór biyaiya fua fori zagói de, maiyafuaindóttur hóbor no táke, siddór babottú nuwaz zargói de, honikkattur hóbor no táke, cúdu hoó thiyalla. 500 thiyalla, ó bazi, engori añçi goródde, engori beizzoti goródde, engori ar maiddór goródde, honikkattu inor hóbor nái. Ella beizzoti kiyólla óiye? Duniyair talace, duniyair muhábbote. Gorír né no gorír? Duniyair muhábbot. Ó bazi ól, duniyait zedún hamaiba hamo, duniyair mazé zedún foicá hamaiba hamo, duniyai iyanottu zaibar cómot mazé, ó rari birir fua zendilla giyé, añí kuthi kuthi thiya hamaileyó, añáttun borabor endilla gorí za foribó. Za foribó né no foribó? Za foribó. Hóde huzur háfiya no foribó né? Hána hóde haró hoi fare né? Yá, eçé horor duainna, goré bazaror mazé duan diyé de, ítara binna bazaror mazé bát dua loi za. Duijja góror mazé aitó no hoódde kiyólla, óre mal besa no zaibo de tolla. Endilla no ya? Íte saá uggúa loire, ruthi uggúa loire, ruthi faile faiye, kek uggúa faile faiye, mari di félaiye. Íbar thiañ gín hamaiyóre tin ottó bát tin zodi cúndor gorí hái no fare, íbar thiañ gín íbar laf ki goríbo? Ki laf goríbo? Aijja enguriyóre. Oba aijja zuhuror nuwasor mazé azan dile, muazzine asóror azan dile, mosóittan fáçiyóre zargói diya murubbi, eke akku ekka gorí nuwas fossí na? Óde bera fanor bira besa zaibo de thaim yián nuwas morottú tori meri asóror. Allar aref ókkole formadde, کدھر جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہے، کدھر جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہے، نظر سوئے دنیا، قدم سوئے مرقد۔ Oba zala aijja murubbi ókkolore zodi dhak maille motor, ó murubbi, tottún to aijja koboror mazé ekkán théngi ói, arekkán zodi dhekka maille motor foribi goi, thaim yiánor mazé kintu ói, Allar bad diyóre, Rosulore bad diyóre, endilla goríyore duniyai folo giyói goi. Eçé ya, motorottú mazé bazi ól, ó bazi murubbi, motorottú mazé kolima no fore, hóde uçá añáttún zobin tin hani accíl de, íinor mazé e bosór al hone goror hone hobo. Yá íba eçé kolima foribar thaim ota. Ecaror azan diye, eçé añáttu neeli zargói de, hóbor fúnibálla. Ó bazi hoçé zar, hóde Arkan decór mazé añárar ekka hoótto loi zaibo saibálla. Eçé zaiyóre keén goittá, ó bazi zobin hoddúr táki giyé de no. Íinolla bicí fet furer. Te Arkanor mazé hóbor loi eró zade niki? Arkanor mazé manúic ókkol hóbor loi zade niki? Allar nobir zobanar mazé sahabaye keram ókkol Arkanor mazé hóbor loi eré giyé de niki? Yá añára zaráre bisar dir, Amerikare, Londonore, ICC court, íinore bisar dir. Añárar eçé hodún yá bisar goró de hoi no faram, hondilla. Folanar fuare maijjé, bisar dito giyé mazire. Maziyore hoódde hoódde añáre hoódde folanar fuaye maijjé de. Accá, thík asé, ó ma. Tor fuare keéngorí maribo? Ítar hoódde aññí aijja deháiyum. Ela ítar bafore dhaki ainní. Zar fuaye maijjé ítar bafore. Hoódde uçá tor fuaye bóle folanar fuare maijjé. Ki hoó? Uçá thiañ 500 bisar goijjós buli hoóis. Yá añáralla ICC court-or mazé bisar goródde ni ho bosór óiye. Ruáingga koume nationality tuadde eçé naki eçé táite lóti. Foóila cúrur mazé hoóla rediyo, yá baade TV neillé, TV baade sollong loiyóre sai farer, yar fore yá fottí zonor góror mazé zefor mazé mobáil neillé, beggúlone hóbor honnán sai de. Decor mazé nationality keéngorí boniyum? Ó bazi ól, nizor zorfare sóori diyóre decót zade no. Nizor zorfare bazare bazare dura diyóre decót zade no. Nize fañs ottó nuwas no foriyóre thiañ tuwa de íbare íbar decót zaibálla saádde no. Ó bazi ól, añára eçé aiyóre beggúlon faiyum, thiañ yó faiyum, só-sompotti beggúlon faiyum. Añára eçé izzot, añára zaga yíanor mazé aiyóre thiañ tuaile thiañ faiyum, dec tuaile dec faiyum, zaga tuaile zaga faiyum, beggúlon faiyum. Añárattú motorottor mazé, ó bazi ól, imannán zodi tuaito saidde óile, honikkaye imannán tuai no faiyum. Yá, eçé yá, lenga tura asé, ítarare Amerika loi zargói de no né? Kanada loi zargói de no né? Ítarattú hon dorhar foijjé de, eçé mazur hodún loi zaiyóre fali fela. Añárar decór mazé, góror mazé, mahallar mazé, ó bazi, ítarar mazé bóle duwá fua asé yá, kuccón de fele de bóle, tui honna loiba? Eçé uggúa asé de thaim baga, ar uggúa asé de gom, honna loiba? Gom kiyólla lodde? Íte íba zeén faliyóre dhoóñr goríbo, dhoóñr bade fua íba abbar taré falibo de tolla loi zedde. E no né? Eçé yá mazur hodún Amerika loi zedde, ítara, ítarare falibo? Falibo né? Na, no falibo. Tó wajá ki? Íba zettór mazé mazur, íbar hayat ziyán asé yían fura zindigi ítar muhtaj. Hár? Kiristanor muhtaj. Ó bazi, ítattú fura zindigi gora foribo de, kiristanottú thiañ loi. Kiristane bát dile hái faribo, kiristane faní dile hái faribo, kiristane hoor fidaile fidi faribo. En ekkán thaim aiyóre foóñsibo goi, íbattún zorfua óile zorfua, morotfua óile morotfua, kiristane zare biya de, tare biya gora foribo. Tui zodi hoó, toré aññí engorí duk gorí fali dhoóñr goijjí dé, toré edún thiañ hábai dé, edún thiañ di dé, edún hoollo di dé, añár uggúa báiyoré tui biyá goijjí na? Hoói faribá? Nogoijjúm en hoói faribá? Tiyá beggúlun mazorot de añtur buk añdá ailla no loi zadde. Toi zargói ká? Íba ki duniyailla zar naki dinolla zar? Allah Amerika asé de naki? Ó bazi ól, duniyair muhábbot zettót mazé dilor mazé goli zaibói. Dui lombor mazé formadde moutore nafosón goríbo. Moutore ki goríbo? Allah Rabbul Alamin Kuran Pak mazé formadde, "أينما تكونوا يدرككم الموت." Ó mor bonda ókkol, tuáñra keéngoríyore moutottú dáiballa fuliyore sór, duniya yíanottú honikka moutottú dáito sailé dái no faribó. Kitabor mazé ekkán gótona asé. Manúic uggúa bóle hozzo goitté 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 manúic íbattún hozzo ín ói zibar ar honó rasta nái. Rasta zettót mazé nái, íba zaiyóre bóle doriyar fúañr mazé zai, dhufiyóre mori zargói de. Íbare ki hoó de? Atmahattiya gorédde. Hozzo uzi zettót mazé nofaré, ó hamanir zala doriyar dhufi mori zargói de. Íte eçe zaf furar, zaf furar, moutor age mout nuaiyé, moutor age mout nuaiyé. Zendilla goríba gorógoi. Hoódde de larai zaile mori zagói hoódde. Allaye íbare larailla kobul goijjé de, tolla larair mazé moredde. Te larai zade to firiye nuaiyé. Aiyé né nuaiyé? Aiyé de no né? Añára eçé beggúlun aiccí ya. Cótor mazé 95 zon zaga yíanor mazé firi aiccí. Bum maijjíl de, motor bam maijjíl de, mizail maijjíl de, guli maijjé de, endilla házaro maiyafuain cikar boinné no more. Aijja ítarar lacoré bage guththá de, mase guththá de, hawaiye guththá de, tará añáráre dhak mari hoódde, "Ó Ruáingga koum ól, لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازار میں؟" Ella házaro maa boinain, házaro murubbi ól, házaro fuain ól, rasta gáta felaiyóre ailó zaigói. Tarár maat óiye né no, moot óiye né no, óiye de no né, añára basi gái faijjí. Allah Rabbul Alamine basaiyé de tolla. Manúic íba eçé zettót mazé zaf furar, Jibril Amin aiccé bóli. Jibril Amin aiyóre hoódde, "Ó bái, tui engoríyore eçé keéngorí zaf furor?" Hoódde, "Añí mori zaitó saidde." "Tui tar no moribi." Hoódde, "Bazi, añáre foti ololla bóliyore maincé farat táito no der, yían añí keén goijjúm?" Hoódde, "Añí uggúa toré síyasot cíyai dini, íba loile tui foti ói zai faribi." Ebela síyasot di hoódde, "Tui dhaktor bonibi." Ki bonibi? Dhaktor bonibi. Ze honó zagar mazé biyaram ó, biyaramoré taratori saitó zabi. Foila foila zaiyóre, eçe uggúa masi du uñribo biyarammar matár uttún. Masi íba uñriyóre zodi se foitántu zaile, buzibi de biyaram íbattún manúic íba gom óiyore uçíbo. Zodi se cítantu aiyóre zodi masi boicce de óile buzi lobi de, manúic íba mori zaibi. Tui maincóre hóbor gán hoói di faribi. Onorá to sinta gorá no foribo, manúic íba foitántu zodi masi boicce de óile hobi de, onorá to zai tobar tension goribar nai, biyaram án dui ek din táibo de, yar fore ocút tocút hábaile gom ói zaibi. Foitántu cítantu zettót mazé masi boibo, tui hobi de, "Ó bazi ól, íbare kessú hábai tábai luwa foille loi félo, íba bicí din no tákibo, dui ek din fore mara zaibo." Ebela ítara íba Jibril Amine síyasot zettót mazé diyé, ete aiyóre mahallar mazé manúic uggúa biyaram ói de íbar hañsé aiccé, foila cúru. Aiyóre ete masi aiccé né saáro. Saádde bilbilaiyóre masi uggúa théngor éntu boiccí. Hoódde bodda hoódde ar sinta gorá no foribo. Yar dabai goijjí de íba loi giyé niya, tuñí ocúttun aniyóre hábo niya, hailla foóru ete gom ói zaibi. Íte kiyót faiyé? Manúic íba basibo de yíanot faiyé. Ela zettót mazé saádde manúic íba gom ói giyé. Ar ek din ar mahallar mazé saádde eçe gór gorar. Manúic íba bicí biyaram óiye. Aiyóre dhaktor íba mochúr óiye. Yá añárar eçé yó kemfor mazé hodún dhaktor asé. Ar eçé baáre zaa no fore. Ela mochúr zettót mazé hoódde fólana dhaktorore dhaki liyai. Dhakiyóre ainní. Hoódde íba ekká gorí saá saá keén óiye de. Íte masir uzu sai deikké masi hoçé. Masi tuaiyóre saádde, cítantu aiyóre boiccé de. Hoódde ó bazi, íba basibo de tobo cómbob nái, mara zaibo, tuáñra ze zeddúr fare dóri íbare hábai félo. Saádde ek din fore mori giyé. Íte íba mochúr ói giyé. Ebela dhaktori goitté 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 thiañ foicá hamaite hamaite murumottú thiañ óile ki kine? Kuñcce kine. Musolmanottú thiañ óile bou kine de, bou kine de. Ela íte sairgúa biya goijjé bóle, howá, sairgúa. Ar ek din ítattú biyaram óiye. Itattú zettór mazé biyaram óiye, íte cóñço bouwar hañsé zaiyóre neikkó goi. Ela íte biyaramor thaimor mazé, ó masi, ó bohóle aiyér de sói dekí. Ela aiyóre saáte masi ibá fakka. Masi ibá cítan tó aiyé fán lagilé, íte foitan mikká matá bála ói zagói. Foitan tó zaiyóre masi boitó sailé, íte cítan mikká matá bála ói aiyé. Ene, ene fakka, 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 zettór mazé táikke bou cóñço báiye zaiyóre hoódde, hoódde, "Ó bou," hoódde, "ekká taratari aiyó. Tuáñr eçé futinnar bafe bicí ocánti gorér, cóit gorér, ikká de ikká bicí gúrer, tuáñra ekká sairó zon aiyó na, tiní zon aiyó na." Tiní zon aiccé. Aiyóre saá dói, ite fakka de, fakka no. Tui tará hoódde, hoódde duizone hoódde théng saidor, ar duizone hoódde át saidor. Ar fakka no fare man. En zettór mazé hoiyé, sairó zone saidde háttú dóri zettór sibi dóijje, masi ibá matár ottú aiyóre boiccé de. Duniyaittú fúrai giyé. Toi moot ailé Allah Robbul Alamin har áte mare de? Har áte mare? Bouwar áte mare de. Har áte mare de? Bouwar áte mare de. Toi mootottú daiyóre hoçé zodde? Azi Arkanor musolman ól, ó bázi ól, añára mootore dhoraiyí de tolla, mootore báfi de tolla, añára endilla komzur de. Allah Robbul Alamin Kuran Pakor mazé formar, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Ó mor bonda ókkol, añí Robbul Alamine erada gorí de, zominor mazé zará komzur ókkol asé, taráre modot goríballa. Zará komzur ókkol asé, taráre ki goríballa? Komzur zará asé, taráre modot goríballa. "ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين." Añí Robbul Alamine aró erada gorí de, e zominor hólifa taráre banaiballa, e zominor girós taráre banaiballa. Toi duniyai alom mazé añárattún aró komzur honikka asé né? Añárattún aró mazur honikka asé né? Duniyai sairó dhákottú sailé ó bázi ól, añárar lati gañçor kil, zar kuwale ze sitil hoódde endilla no né añára? Ói né no? Ó bázi ól, endilla hálotor mazé aiyóre foóñici giyói, te miyanor mazé aiyóre añára en komzuri hálotor mazé Allah Robbul Alamine erada goijjé de yián añárattún faa no foribó né? Toi no kabair? Allaye to erada goijjé, komzur ókkolore ki banai diballa? Modot goríballa. Allaye erada goijjé de, mazur ókkolore modot goríballa. Ítarare zimmadar banai diballa. Ítarare decídda banai diballa. Ítarare zominor girós banaiballa. Tará no kabo né? No kabo né? Ó bázi ól, añárare zodi dec dedde óile, añárare zodi zobin dedde óile, añárare zodi zobinor malik banadde óile, ó bázi ól, zobinor malik boniyóre zobinnán soliballa tor takot asé né? Hoó sai, asé né? Ó bázi, tor añárattún eddúr takot nai de, nizor góror mazé uggúa beçi diyé de, Allah Robbul Alamine bou diyé de, diyé né no de? Íbar malik añí óine no? Íbar zimmadar añí óine no? Aziya íbar zimmadari bútore tákonor baade beçi uare soli no farir. Farir né no farir? No farir de no né? Aziya ó bázi, beçire soli no faille zobin tor átor mazé dedde óile, e zobin yíanore tui keén goribi fán lager? E hotálla añárattún ek lombor mazé Allah Robbul Alamine zominor girós hoddé banaibo hoi faro né? Añárare zominor malik hoddé banaibo hoi faro né? Añárattú sáhabaye keram ókkole zendilla goríyore zindigi goijjé, endilla zindigi iín añárar bútore yá foribó. Ene durud céc. Ikká zaile kuañta duwa bazibo. Allah pake añára beggúnore sáhabaye keram ókkolor zindigir uzu sai. Ó bázi ól, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kafere kotol no gore. Musolmane goijjé de. Aziya iín Allar nobi duniyaittú zonor fore 24 bosórot, ho bosórot? 24 bosóror mazé musolmane musolmanore maijjé de. Aziya añára 1440 hijiri Caban macór 23 tarikor rait, aziya. Bout deri ói giyói. Thaim ibár mazé aiyóre añára zodi se bazi ól, añárattú Islam basa foredde óile, dórmo basa foredde óile, añárattún Allah Robbul Alamine ze rasta dahá diyé, Allar nobiye ze rasta dahá diyé, sáhabaye keram ókkol ze torika loi soillé, añárattú torika ín loiyóre sola foribó. Ó bazi ól, añára hoóidde, añára yá sossorainna haçit. Kiyót? Sossorainna haçit, sossorainna haçit. Ikká dhekka foille to gudát fori inde. Ikká zodi dhekka foridde óile bazi ól dholla halot zettót mazé fori zaiyum boi. Engori ore zodi se gura duniyar musolman ókkol beggúne thainto saáde. Eçé yar dórmo bodoli félai de fírai farer né? Farer né? Íba yar dholla halot foijjé né no fore? Foijjé de no né? Allah pake añára beggúnore ei ducmonor ducmonittún, siyasotdaror siyasotottún Allah Rabbul Alamin añára beggúnore hefazot gorouk. Beci cómoi lamba ói giyé. Añárattún bazi ól, gór nai, tór nai. Añárattú thaim yiánor mazé, muúntu aiyér de Romzan. Romzan Córifor mazé añára Allar dorbaror mazé hañdi hañdi dua magi. Allar dorbaror mazé dua magi. Añárar dua kobul no de. Pakistanor mazé bóle ek thaimor mazé zor no de. Zor no der, no der, no der, no der, no der. Ela zor dibálla hodún nuwaz fora fore. Zor dibálla nuwaz fora fore de, íba fora fore de, murar bútore zaiyére. Murar ek hañsat zai, faáror hañsat zaiyére. Faáror hañsar mazé zaiyére, beggúlon manúic ókkol beggúlon dol ói, ére nuwaz foriyére, Allar dorbaror mazé ottún foijjonto dua gorá foribo, zettún foijjonto zor no de. Ela manúic ókkol beggúlon dol ói. Dol ónor baade Allar dorbaror mazé nuwaz dua foriyére dua gorér, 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 gorér. Ebela dua gorér, gorér, gorér. Ebela duar mazé honó asór noór. E thaim yiánor mazé bóle uggúa fua suwari tulaimé, ar uggúa fordawala uggúa maiyafua suwarir uore asé. Hotá cúndor gorí buijjón. Íba yá Allar dorbaror mazé át tullíbar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine zor diya cúru goijjé. Ebela thaim yiánor mazé aiyóre manúic ókkole fua íbaré dóijje goi. Ó bái, aijja añára binna bosór óite loiyóre asór otto foijjonto endilla goríyore añára giya gorí de, dua gorí de, añárar dua kobul noór. Tuñí engoriyóre ki dua forila? Tuáñr dua loiyóre Allah taala zor diyé. Te tunor mazé hoódde, hoódde aññí dua goijjí de Allar dorbaror mazé, ibá hoódde zibá asé yá, yar mazé yá, ibá hoódde añár ma. Hoódde aññí Allar dorbaror mazé dua goijjí de, ó Allah, añár mare zibone háyate táite e foijjonto honódin uggúa alga furuc fuaye añár mare sóge no deké. Aññí aijja tor dorbaror mazé e mar usila loiyóre tor dorbaror mazé dua gorí de, ó Allah, ekka gorí zor desi na. En hoibar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine hoódde zor diyé de. Fordawala maiyafuaye dua goijjé de no. Fordawala maiyafuar usila loiyóre ar uggúa maincé dua goijjé de. Aijja añárar bútore endilla fordawala maiyafuain nai de, dua kobul no de. Yar fore hádis ibár mazé cúruttu hoiyé de, ekzon arekzon loiyóre ki ettefak nai, ekzon arekzon loiyóre anbon. Allah Rabbul Alamine sair kisímor maincór duaré kobul no goré. Ho kisímor maincór? Yián eçé no. Baitullar mazé zai, Hajar Aswador muúntun Lailatul Kodoror din ratiya zodi se Allar dorbaror mazé dua goré, toóu Allah Rabbul Alamine sair kisímor maincór duaré kobul no goríbo. Hotá yián mone rakím. Ek lombor mazé mudminul khamar, 24 gónta nica hoiya. Íte 24 gónta nica hoót táke. Íbar duaré Allah taala kobul no goríbo. Mani yiánor mazé nica asé de thaimor mazé Allar dorbaror mazé dua goríle ki no goríbo? Dua kobul no goríbo. Tóile manúic íba 24 gónta zodi nica hoót táke tóile íbar duaré Allah taala ki no goríbo? Kobul no goríbo. Dui lombor mazé aqul walidain. Maa bafor naforman. Maa bafor naforman. Tin lomboror mazé ek musolman arek musolman loiyóre anbon. Ek musolman ar ek musolman loiyóre ki? Anbon. Aññí uggúa maincór loiyóre no mati. Aññí loi íba loiyóre hotábattára nái. Allah taala kiyamotor dinot íbar gunáre maf gorí no dibo. Ar uggúa asé de, ítara ítara mate, kintu dilor mazé ekkán kena táigiyói. Ono foóila uwar mazé egana egana taalluk, cúddor báiye báiye taalluk nái, cúddor sasa bái bóut gom no, endilla hálato bái hálato bái gom no, egana goti taalluk goré siri felaiyé, kote taalluk gorí táke. Ítarar gunáre Allah taala ki no goríbo? Maf no goríbo. Sair lombor or mazé manúic códun eén asé de, íbattún kena, ki hoó de, bagor kena, dhákot táa zagói. Endilla zodi kena táa giyé de honó musolmanolla, íbar duare Allah taala kobul no goríbo. Toi abazi ól só ebela, forda wala maiyafuainde dua goille kobul óibo de, forda sára maiyafuainde dua goille kobul no óibo. Yar fore morotfuain beggúlun ekzon arekzon loi ettefak asé né? Asé né? Bazi ól decór mazé zodi ettefak ín táitam bóli añárattú eçé ana foitto. Kiyá? Eén honó kanun asé né? Mahallar mazé aiyóre lunthíng duizone aiyóre maincóre zulum gorér. Mahallar mazé 10-20 zon hoicca fuain asé de, ine lunthíng inoré mariyóre gosá dibar cómot mazé eén hoilé, ó boro uware zodi buzái dibar cómot eén hoilé, ite zaiyóre folanar uzor fuare thainni diya. Étalla maijjé de. Boro uwaye tará 20 zonoré golai dibo. Erito? Erito né? Honódin no óito. Utaráre aró maitto de. Hotá yián honikka himmot gorí gorí faijjé né? No kabare. Ó itar fúañti uggúa aiccé de. Bolot. Ítare te buzé de, eçé aiyér yó de soillé. Yá yó soler. Ítare te buzé de aññí bicí dami. Añáttu folanar lat asé, dosonar lat asé, aññí bicí izzot wala. Ó bade tui kuñrottún aró bottor. Ke? Decór mazé zamai beraitó giyé, latta habos no lama. Eçé rati añdár ettá zettór mazé óiye, saádde eçé ítare góror mazé duar asé de, thoinor duar. Engori thoinor duar hone kútte eban lagi. Eçé zamai kamra bútor, ór gua bandat, óre dua foródde, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Zamaiye taratari fusár lodde, "Mamu, honna mori giyé niki?" Hóde, "No, bazi," hóde, "dhor lagedde, eçé hone duar théille fán laggiye." Te duar théille kende? Folana lunthíng laiccé fán lagedde. Ela zamaire hóde, "Zamai, ekka gori duar cére gori táikko," hoi no fare. Saiyóre duargán kúliyóre saádde, ítar góror mazé fallil de kuñir uggúa asé de, óibare zettór mazé dekké, "Alhamdulillah." Zamai hóde, "Mamu, thiañ faiyó niki?" Hóde, "No," hóde, "ammá de añár kuñire," hóde, "kúitta mazi diya not faiyum diya. Cúkuriya te alhamdulillah hoilám de." Ekkán hotá báfo sai. Íbaye foóila guman goijjíl de, innalillah foijjíl de, honnúa accíl de? Lunthíng no, lunthíngor fúañti tabba asé de, tar cógul thaijjíl de. Yar fore zai, zettór mazé tarár mazé kuñir uggúa faillíl de, íba ottú yar ottú ki foijjé? Alhamdulillah foijjé. Toi íbaye íbar, ítar góror kuñiroré bicí dami foijjé, naki tabbare bicí dami foijjé? Kuñiroré bicí dami foijjé de né? Aziya íti ekku alada, hóde añáttun aró dami honikka nai. Te hon dami óiye de, tui kuñirottún aró bottor óre. Allah pake añára beggúnore ettefak ettehador sáte táibolla Allah pake beggúnore toufik ata formok. Cómoi beci ói giyói. Toi hoiyé de ere bútore honó zodi se onorár monor mazé hoctho aiyé fán, dilor mazé hoctho aiyé fán, endilla zodi ódde óile, ekka Allar waste maf gorí diban. Aññí ehóno uzur tarár dóilla eto gorom gorí ere no hoi, ar aññí lamba hotá yó no hoi, aññí uggúa hádis loi ere gura waz céc gorí félai de 1.5 gonta. Uggúa foijjé de hádis íba loi ere gura waz céc ói giyé añáttu. Toi beggúlone Allar dorbaror mazé eklasor sáte touba gorí. Añára bicí hótarar mazé así bazi ól. Bicí hótara. Bicí hótara. Háf ókkole, háfe manúic gile hoódde, háfe manúic gilite gilite eddúr foijjonto gilile háyat táke né no táke? Eddúr foijjonto táke de no né? Yára eddúrot aiccé. Kiristanor galor bútore eddúrot aiccé. Eddúrot aiccé. Ó bazi ól, maiyafuaindóre yá hoilé, íin bicí aró dhoilla ói giyói maiyafuaindór hálot. Sóolo, zórfare sóolo, maare sóolo, bóinore sóolo. Aijja kiyamotor maçot, aññí zodi se fañs ottó nuwás fori, tin silla háçile, bosóri silla háçile, 24 gónta zaile, tin dinna zaile, mesabi silla háçi dóile, añár zórfa zodi marketot bera, añár maa zodi se marketot bera, añár bouwa zodi marketor mazé bera, Allar kosóm gorí hoóidde, aijja kiyamotor maçor mazé zórfa íbaye tuáñre, tuáñr bouwe tuáñre, tuáñr maaye tuáñre jahannamor mazé thaniyóre loi zaibo. Kiyá? Añáre osiyot gorí faribó de, nosiyot gorí faribó de, hókum gorí faribó né? Bouwe? Eén goré hoi faribó né? No faribó. Zórfaye faribó né? No faribó. Maaye faribó? Maaye goré? No goré. Maaye faillé no goré. Kintu maareyó hoi faribá de, córiyotor ultha no solibálla. Bouworeyó hoi faribá de, córiyotor ultha no solibálla. Yáto bazi ól añárar gín, hondilla ói giyé hoi faro né? Manúic uggúa bóle giya wa hálor mazé lamiyóre giya gorér. Lori uggúa loiyóre hál dhól uzainnar mazé uzan zargói. Lori uggúa loi engori guta guta giyé. Toi gura fua uggúaye fusár lodde, "Dada, tui lori uggúa loi ikká uzan hoçé zor?" Hóde, "Aññí tor dadi loiyóre aññí loiyóre hoór faraidde re." Hóde, "Atikká hóde tor dadi hóde fori giyé, hóde tuai sómor modde." Toi dadi zodi fori giyé de óile, "Dada, tottú tuaite emmi kena zabore, tui ikká uzan hoçé zor?" Hóde, "Ó bazi, tui hoi no faros niki tor dadi duniyair mazé hondilla uzan aiccé?" Hóde, "Endilla uzan aiccé de, tor dadi motor bade aññí uzan zaibo de, biccác no gorí, uzan zaibo, hóde tolla uzan tuaidde." Yá añárar gín endilla ói giyói. Beggúnore ze zeddúr fari eddúr. Ek lombor mazé maa boinaindóre ruki. Ó bazi, añáre thiañ hamai aní dedde no. Íba e sóori gorí thiañ hamadde no to. Gaa bisiyóre thiañ hamadde. Hóde maincór gaat bazer niki? Maiyafuaindóttu gaat baza foré niki? Bol kéla saádde, 20 thiañ dorot de, bol kéla player tar gaat bazar de niki? Cúndor saádde no né bol kélar? Te endilla tuáñr zórfare 12,000 thiañ diyóre ítara cúndor sábala loi zadde. Allah pake añára beggúnore buziyóre amol goríbolla toufik ata formok. Tinbar durud corif fori, tinbar istigfar fori. ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Fordar bútore zará maa boin setan así, onora yá tuli Allah taala hát dua kobul gorí ere beggúnor gunáre maf gorí de hoi fari. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن تولد ولأساتذتنا ولتلامذتنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. Ya Rabbal Alamin. Ó Allah. Ó Ahkamul Hakimin. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára beggúne gunar gathí matát loiyóre raitor nicír mazé fottí mokluke aram gorédde thaimot, ó Allah, duniyair mazé zedún mokluk ókkol tui banaiyóde asé, beggúne nizor nizor estánor mazé aram gorér, aram gorér. Ó Allah, añára kessú gunágar bonda ókkole tor Kurani hotá fúni, tor tinnúa naib rosulor Kuranor hotá, hádisor hotá fúni, dilor mazé gunar dhor goillé dé, jahannamor azabor dhor goillé dé, jonnotor kúcxobori fúniyóre át zura goijjé. Ó Allah, tor dorbaror mazé át tuliyóre guná maf saidde. Ó Allah, duniya yíanor mazé honikka zodi hórat magito zadde óile, ek góror mazé nodile arek górot zaiyóre magile dibo buli acá. Kintu tor dorbarot baade hono dorbaror mazé guná maf saibálla dorbar nái. Maf goríya dóre Allah guná amarar. Zodi tumi maf no goille maf saibar, maf no goille hañsé zaiyum hár. Maf saibálla ar Allah nái ar hono dorbar. Maf goríya dóre Allah guná amarar. Añára banda corminda así, rahám goró ai Rahim. Gunar doijjat dhufa así, rahám goró ai Rahim. Házar touba báñgi suri ókkol mikká guri gari. Házar touba báñgi suri ókkol mikká guri gari. Yahón tor hañsé aiccí firi, rahám goró ai Rahim. Gibot misá tumar hathí, yahón házot gunar gathí. Gibot misá tumar hathí, yahón házot gunar gathí. Nizor rasta nize nathí, rahám goró ai Rahim. Zaibar woktot añárar foran jari raikkó añárar zuban. Kolima fori fari fan, rahám goró ai Rahim. Sair fute sair kultu dóri, bir holote dibo gari. Salajja barailla dóri, bir holote dibo gari. Adajja gorot dajja bari, rahám goró ai Rahim. Abar bisor gura goiyum, soinno ekela óiyum. Kengori din haçaiyum, rahám goró ai Rahim. Kiyamotor moidanot zai giyot guccí ar bondú bái. E muckilot kiyar kiye nái. Rahám goró ai Rahim. Matár uore sujjo óibo, tamar foral zomin óibo. Matár uore sujjo óibo, tamar foral zomin óibo. Aró gamor doijja dhufa óibo, rahám goró ai Rahim. Dukkór cima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Dukkór cima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Neki bodi maf óibo, raham goró, ei Rahim. Zehón folda tula zaibo, nekir folda háilla óibo. Zehón folda tula zaibo, nekir folda háilla óibo. Tohón mor ki ufai óibo, raham goró, ei Rahim. Ó Allah, añárar kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar maa baf, dada dadi, nana nani, óur óri, egana guccí zedún hayat asé Allah, tará beggúnor kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, gura duniyar musolmanor kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, Bangladecor sorkaror kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Pablikor kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zarar maa baf duniyaittú giyói, ó Allah, tará koborottú de añárare dhak marer Allah. تو تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو چرا غافل نشینی حال ما؟ ای که بر ما می‌روی دامن کشا، بر سر اخلاص الحمد بخوان. Ó fut, tui azi añáre koboror mazé eriyóre, tui añálla buliyóre ekbar Kulhu Allah fori no faros né? Ekbar Sura Fatiha fori no faros né? Ó Allah, aziya duniyair mazé sarí mikká fakkai bafor dhoilla uggwá bafor suk no dekír Allah. ساری دنیا طے کیا میں مثل تو دیکھا نہیں۔ ساری دنیا طے کیا میں مثل تو دیکھا نہیں۔ تجھ سے اعلیٰ حسن سیرت اس جہاں میں اور نہیں۔ سب کچھ مل جاتا ہے دنیا میں مگر یاد رکھنا کہ بس ماں باپ نہیں ملتے۔ Ó Allah, añárar maa baf zará koboror mazé giyói Allah, tarár kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, tarár kobororé jonnotor bagan banai de Allah. Ó Allah, tarár kobororé روضة من رياض الجنة banai de Allah. Ó Allah, tará cánti ocántit tákile cánti loiyóre bodoli de Allah. Ó Allah, zedún Arkanor mazé Allah musolman ókkol koboror mazé fori roiyé, ó Allah, zedún lac ókkol rasta gáte fori roiyé Allah. Ó Allah, tará añáre dhak marer de Allah. Ó Arkanor musolman ókkol, aziya engori ore kofon sára, domon sára fori roiyé de. Tuáñra Allah buli ore ekkán kofon ani no faro de niki? Tuáñra Allah buli ore ekkán kobor kúli no faro de niki? Ó Allah, Arkanor mazé zedún musolman ókkol cóhid ói giyé, zedún maa boin ókkol zulum óiye Allah. Ó Allah, tará beggúnore Allah kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tarár cóhidinore kobul gorí loi añára beggúnore nizor decor mazé cántir sáte zaibolla toufik do Allah. Ó Allah, zedún koborstanor mazé murda ókkol asé Allah, tará beggúnor kobira guná, sógira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zomine añárare dhak marer de. Arkanor modorasa añárare dhak marer de Allah. Arkanor moktob añárare dhak marer. Arkanor gas gosóla añárare dhak marer Allah. Arkanor mac guccí añárare dhak marer Allah. Ó Allah, añárare Arkan decor mazé hottú loi zai dibi de Allah. Ó Allah, añára ze gunar zoriya tui añárar arkan sára goijjós Allah. Ín to masum ókkole no goré Allah. Ín to maa boin ókkole no goré Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkole no goré Allah. Ó Allah, tará yad tuille de no Allah. Tarár usila loi añárar gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añáráre nizor decót zaibálla buli toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor mujahid ókkolore kobul gorí lo Allah. Arkanor musolman ókkolore ettefak óibolla buli kobul gorí lo Allah. Ettefak ettehad óibolla buli kobul gorí lo Allah. Zamaire bou manibálla, bou zamaire manibálla, fuaye babore manibálla, babe fuare manibálla kobul gorí lo Allah. Alem ókkolore Allah kodor goríbálla kobul gorí lo Allah. Ustad ókkolore izzot goríbálla kobul gorí lo Allah. Murobbi ókkolore izzot goríbálla kobul gorí lo Allah. Gurare rahám goríbálla, borore izzot goríbálla buli Allah toufik de Allah. Ó Allah, añárar zindigire sahabi zindigi banai de Allah. Ó Allah, añárar zindigi nobiwala zindigi banai de Allah. Ó Allah, aijjar mahfil za kaim goijjé de añár boro bái Jafar. Ibar maa baf duniyaittú fúrai giyé Allah. Ó Allah, gura duniyar mazé dúrette mattú maáre no far Allah. Babottú babore no far Allah. Ó fut, raitor randi cúm mazé waz gorí górot zaile. Ó fut, tuttún wazor baade búk laiggé bolla. Mor fúañti boiyóre duwa bát hái. Aijja 7 mac, 8 mac ói giyé de Allah, añár bafor mat no fúnir de Allah. Ó Allah, añár bafor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, añár boro bái Jaforor maa bafor koboror mazé ocánti táile ocánti bodoli de Allah. Ibar zedún attiyo sózon ókkol Allah, aibar cómot mazé fóti ói giyé. Ó Allah, tará beggúnore jonnotul ferdosor mazé zaga nosib gorí de Allah. Ó Allah, tará beggúnore ettefakor sáte táibolla, góror mazé zará asé taráre ettehador sáte táibolla buli kobul gorí lo Allah. Tará beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, e fua ibare, ó Allah, maa bafore razi gorai de Allah. Maa bafor dilor mazé hono ocánti táile tui bodoli de Allah. Ó Allah, fua loi maa baf loi aliya kiyamotor maçor mazé, ózor kosor maçor mazé dola gorí de Allah. Ó Allah, fuar monore cánti gorí dis Allah. Ó Allah, tar góror mazé fuain suain tákile fuaindóre aleme rabbani, hafeze hokkani banai de Allah. Ó Allah, bouware Allah, camir hédmotgar goróiya banai de Allah. Bibiware beci muhábbot goróiya banai de Allah. Tará dunúzonor zindigire Hozorot Ali de Fatemar zindigi banai de Allah. Ó Allah, añára beggúnore, ó Allah, maiyafuaindór moot no dis Allah. Ó Allah, tor rastar mazé jihad goríyore Allah, cóhid óibolla buli kobul gorí de Allah. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك ووفاة في بلد أركان. Ó Allah, añáráre nizor decór mazé zai kafer loi mukabela goríyore cóhid óibolla buli kobul gorí de Allah. Nizor madori wotonor mazé zaibolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, ahéri sual tor dorbaror mazé. Ó Allah, añára beggúnore tor nobir rouzaye atahar ziyarot nosib formaic Allah. Kaba Corifor heromor ziyarot nosib formaic Allah. Ó Allah, añáráre hójolla buliyore kobul gorí lo Allah. Umralla buliyore kobul gorí lo Allah. Añárar mootore otodin foijjonto no goijjó Allah, zotodine añára umra de hójore gorí no fari Allah. Ó Allah, ahéri sual, tor nobi jonab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor uore házar házar durut de salam foóñsai de Allah. Ó Allah, mootor ottór mazé kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah imanor sáte hátama bil khair gorais Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah.